Chismosa wenno chismoso. Naiparswa tayo nga napipintas ken nagwagwapo, nasimpet ken natoso, ken oray anyaman nga itsura ken kinatao. Naadaan tayo ti panunot nga limpyo, ken napnuan kinapiloso po. Alinggaget ti aglawlaw, tao nga kumarimbuso. Bumangon ka ti bigat, agpadpadaan nga chismosa wenno chismoso. Awan ti didaang mo, no didalaeng agperdi ipadada a tao. Awan ti osto nga balikas, nga inda iyarasaas. Dimteng ti aldaw, chismosa ken chismoso, isodan ti abusado. Awagan da aminen na santo.